Bienvenidos a una nueva cápsula de salud. Soy la doctora Lucy Soto. Hoy les hablaré del bruxismo, qué es, cuáles son los síntomas y cuál es el tratamiento. Es posible que no se requiera tratamiento para el bruxismo leve. Sin embargo, en algunas personas puede ser frecuente y lo suficientemente intenso como para producir trastornos de la mandíbula, dolores de cabeza, daños en los dientes y otros problemas, debido a que puedes tener bruxismo nocturno y no ser consciente de eso hasta que se manifiesten las complicaciones. Es importante conocer los signos y síntomas de esta enfermedad y recibir atención odontológica. Los signos y síntomas del bruxismo pueden comprender los siguientes: rechinar o apretar los dientes con un sonido que puede ser tan fuerte como para despertar a las personas que duermen contigo. Puede presentarse dientes aplanados, fracturados, partidos o flojos. El esmalte dental desgastado, por lo que se ven las capas más profundas de los dientes. Puede haber mayor dolor o sensibilidad dental. Músculos de la mandíbula se encuentran cansados o rígidos. O puedes también presentar la mandíbula trabada para abrir o cerrar por completo. Puede haber dolor e inflamación de la mandíbula, del cuello o rostro. Puede haber dolor similar al dolor de oído, pero que no es un problema del oído. Puede haber dolor de cabeza sordo que comienza en las sienes. También lastimaduras por morder la parte interna de la mejilla. Alteración del sueño. Se desconoce qué es lo que causa el bruxismo, pero puede deberse a una combinación de factores físicos, psicológicos y genéticos. El bruxismo durante el día puede deberse a emociones como la ansiedad, el estrés, la ira, la frustración o la tensión. También puede ser una estrategia de afrontamiento o un hábito durante la concentración profunda. El bruxismo durante el sueño puede deberse a la actividad de masticar relacionada con el sueño y asociada con despertarse durante el sueño. Los factores que aumentan el riesgo de desarrollar bruxismo son el estrés. El aumento de la ansiedad o el estrés pueden provocar el rechinamiento de los dientes. También la ira y la frustración. El bruxismo es frecuente en los niños pequeños, pero suele desaparecer en la edad adulta. También tiene que ver el tipo de personalidad. Tener un tipo de personalidad agresiva, competitiva o hiperactiva puede incrementar el riesgo de tener bruxismo. El bruxismo puede ser un efecto secundario poco frecuente de algunos medicamentos psiquiátricos, como ciertos antidepresivos. También fumar tabaco, beber bebidas con cafeína o alcohol o consumir drogas recreativas puede incrementar el riesgo de padecer bruxismo. El bruxismo nocturno suele ser un rasgo de la familia. Si tienes bruxismo, es posible que otros miembros de tu familia también lo tengan o lo hayan tenido. El bruxismo puede estar relacionado
con ciertos trastornos médicos y de salud mental, como la enfermedad de Parkinson, la demencia, trastorno de reflujo gastroesofágico, la epilepsia, terrores nocturnos, trastornos relacionados con el sueño, como la apnea del sueño y trastorno de déficit de atención con hiperactividad. En la mayoría de los casos, el bruxismo no causa complicaciones graves. No obstante, el bruxismo, cuando es intenso, puede provocar daños a los dientes, a las restauraciones, a las coronas o la mandíbula. Puede haber dolores de cabeza relacionados con la tensión, así como dolor en el cuello o dolor facial intenso, trastornos que aparecen en las articulaciones temporomandibular. El bruxismo nocturno se considera un trastorno de movimiento relacionado con el sueño. Las personas que aprietan o rechinan los dientes mientras duermen tienen más probabilidades de padecer otros trastornos del sueño, como roncar o realizar pausas en la respiración o apnea del sueño. Esto ha sido todo por hoy. Recuerden compartir en todas las redes sociales. Suscríbanse a nuestro canal Centro de la Nueva Salud 1 a 1 Televisión. Síganos por Facebook e Instagram. Los espero en la próxima cápsula de salud. Gracias.